الحمد لله الذي جعل بعضنا بعضنا قدوة لبعض الذي رفع بعض الناس فوق بعضهم درجات لنتخذ أو ليتخذ بعضنا بعضا سخرية والله سبحانه وتعالى هو الذي جعل فوق كل ذي علم عليم ورفع بعضنا فوق بعض درجات هو الذي أرسل الرسل والأنبياء لبيان دين الله سبحانه وتعالى وليقتدى بهم وجعل من, من الأمم مصابيح الدجى ليقتدي بهم الناس فهذا الموضوع إن شاء الله سنتناول فيه أئمة الهدى ومصابيح الدجى علما أني سأقفز الصحابة رضوان الله عليهم بما نعرف جميعا ما لهم من الفضل ولا يخفى على أحد يجب علينا أن نسأل الله الرضا لهم فإن الله سبحانه وتعالى قد رضي عنهم جميعا التي لغد نبي محمدين صلى الله عليه وسلم

ne sahaba sala zakran ba do ne dole dan ne mana garan ta ala hala da re wannan na garza maka an ya ban ba har ne ran fa har la sai al songo mabi zama edin ta sallam tun wannan ba na sai al songo ko da ya imi so ya bidin kengan tar nafa ya na bidiri na ne ta ba runda ya singa da nan ko ta vin azugo yamme ngami li ton lislam da wannan zaraba ton ne ba musugo

amma to kon yalla su music sin oto te ada la oto ta ya oto ti am ya oto nge ta ba nan ba yalla ne ba yimri alhamdulillah nan ba yalla ne ba yimri e sidi te ayimro wa yalla su mam so ro zugu oto e ne wa zu ton ma ne yele te a ti ton ma ne wa zu ngo music yilla ba mi music le ma la ba mu atame e nkile gade karanga

Ti tonlam anem bette bet bet better, tonn hunn sober dike bet tonne sombasbar. Janiel tonnen zuulegretmengen te tiit son honnne abar, Ton Li Lamb bat nem bet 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 jelle, han segene op do roman la bena Kenale la bo go misi la bezodor hunn na jeele se tonne me Pamendikët han andéka apue. Läm han an Gel hunndelunde Samer. le Selamambi beto se misik misige semba a bero fi am mor.

pere bitu kusumi sigi sen bane sen bede beda bokolo bobole la bi alislam kwamba pere bitu kusumi sigi sen ba ane yele wusugo halan to kon tanga bitu ba pobo rapa podo tuba ningide ningide tubulondo ne misigi sen ba to kusugo ti pere ba me to lo kon welere bala tion de ba juemba nongo ba nongo lo mle ningin to kon sekta ton kuyene de meng juer pore a ton kuyene de meng juer pore

Ja so ha sa lore. Bang da being e son wa. Ti ne Bi ma a he sot salamieele, te Ba waan ka so ma y do an kat na ma fan egil. yen em mo kata lore por. So ha sa nusinn ne ne bei segkara ma bedinene. To be zodning so ha son. Ne ne beni zo pur Ba la ha ba la ha pur ba la ha ba a mo em bet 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 taljazin gedine po ya ba miel la na son seg.

t'a zʋg sõnga ne na kẽnd sõnga la a manegrã ne nebã n yɩ wʋsgo tɩ d na n kell n tẽega yelle ẽn na yɩla tɩ fo sã n ya naaba fo tara f tikr a ne deng b tarɛ fo sã n ya bãngda fo tara f tikr zga ne deng b taorɛ baa tɩ fo ya talga fo na n paam f tikir zĩiga ne neb ninsn deng b taoorɛ fo sãn leb n yaa rakãagr n yaa arzɛ soaa fo na n paam f tikr zĩga a ne neb nins n deng b taoorɛ kɩtame tɩ d sõba kʋsa wẽnnaam n kõ

et bi bise me de yam san won ya tum do tum do hen yono o to ta ya emission ramba ya wan katna mi bebe ya tanam mi bebe ya keni yelle bebe na ran tele ta ba mun nam hollo kyam me ka ya do sala arjeka ta ton kon tabande la ton on la ton tal al baraka mun han song me halan to on ta ga paga be yelle ya handare ngi tawre na ngoma na yelle ti de mabi pokosan mabi po sa sanda ke lampa hige ba poka yen ne mane la ri kan nusan loy po ron balan to kon te para ya shegala la kol le sidi te bo no ga en sidi tata ba ha sayeme ye patara po yirdi ne po ya po ho ya la mana kan ko kon jin apa miti me taun tusu dine ko teni miti sare itna ngoma le islam po so han tusu dine ne ban tusu totoa. Pere be yabu kambo labu tusi bangara puga, pere be yabu sidi bula bu tusi bangara puga, pere be yabu yabu labu tusi bangara puga, pere be yabu inam halu kuba arze kening labu keng taure, pere ba yabu zilim songa ya dosa la paza ken nan tusi winam dini te keng taure, inan teng kata bamba fanga gil kepi yelle, tiri latam ta sawa, a bini yabu vunu songa iri zugu, antokar puhu dada mabisa barakuso, ne ba hensi

عليكم ورحمه الله وبركاته